Te souviens-tu, disait un capitaine, au vétéran qui mendiait son pain. Te souviens-tu qu'autrefois dans la plaine, tu détournas un sabre de mon sein. Sous les drapeaux d'une mère chérie, tous deux jadis nous avons combattu. Je me souviens, car je te dois la vie. Mais toi, soldat, dis-moi, t'en souviens-tu? Je me souviens, car je te dois la vie. Mais toi, soldat, dis-moi, t'en souviens-tu? Mais toi, soldat, dis-moi, t'en souviens-tu? La Méditerranée, la scène sur laquelle l'histoire s'est dépliée, le berceau et le cimetière de la civilisation. Mais ceci n'est pas un documentaire, c'est une condamnation de passage de temps. Aux yeux des enfants, le monde semble infini. Il n'a guère d'autres limites que celles de leur propre imagination. L'idée d'appartenance se met alors à osciller, tel un pendule, entre le littéral et l'interpersonnel, façonné par les expériences de chacun. Chez soi qui ont grandi entre plusieurs cultures, l'idée du chez-soi se révèle souvent suffisante à elle seule. Aussi avide qu'un enfant, on désire tout. La famille, les amis, est un être aimé. Ainsi, notre souvenir ne sont pas réels. Ils ne sont que la perception que nous avons de nous-mêmes, comme si nos besoins primaires de lien avaient été comblés. Nous n'appartenons à nulle part. Nous trouvons un chez-soi dans les fragments d'un tout. Un symbole, un plat, un geste. Jamais dans leur ensemble. La joie du lion demeure, au fond, une émotion d'enfant. L'être aimé devient chez soi plus sûrement que ne le pourrait aucune géographie. L'être aimé devient le dépositaire d'une histoire, un musée des joies célébrées et des erreurs pardonnées. Le désir d'être vous, désiré, accepté et compris, devient la sensation que l'on espère trouver dans un chez-soi. Mais l'enfant, dans sa pureté, transcende les désirs. Il admet simplement vouloir et avoir besoin d'être désiré. Confession sans malice d'un ego venu du lieu le plus sincère. De la même manière, lorsque l'été est clos,
comme une démangeaison qui exige d'être apaisée. Nous affluons vers la mer pour nous relier, car la base, nous ne sommes jamais seuls. Au cœur d'une chaleur tumultueuse, dans toute sa nudité et dans son absence de protection, la plage devient le refuge vers lequel on s'échappait. Un lieu où nous nous partageons avec la mer, ou bien où nous la partageons avec les autres. Par des uns, nous nous éparpillons sur les sables dorés, sous d'étranges montagnes bordées d'une verdure où palmiers et cèdres se mêlent curieusement, partageant de façon inhabituelle et sans excuser le même sol. C'est brillant, mais pas dérangeant. Il fait chaud, mais rien d'inquiétant. C'est peu commode, mais jamais hostile. Les libertés d'une cigarette ou d'un douzain avec nos vins se dressent comme une célébration discrète de notre triomphe sur des hivers décevants et des printemps douloureux de faux espoirs. Mais de telles vies ne sont pas pour nous. L'enfance est l'acte d'éprouver involontairement les émotions telles qu'elles sont, brutes, irrationnelles et intenses. Loin de la côte, le temps, semble-t-il, s'était figé en une agonie informe, où les plages étaient et sont encore assombries par des nuages gris, mais demeurant vivantes de musique, à seulement quelques réminiscences de distance dans la mémoire. Ainsi, tout ce qui était en ce souvenir n'était qu'une manifestation de manque, et en vérité, il n'y avait sur toute l'étendue de souvenirs rien d'autre comme le manque de ce qui fut autrefois, et tu ne seras peut-être plus jamais. La mer n'oublie jamais les larmes de ce peuple. Plus de Proust au passage des vagues, plus de Romère aux fraîches lueurs de l'aube. Septembre est arrivé. La plage s'est desséchée. Le soleil s'est fané. Le ciel s'est assombri. La mer s'est refroidie. Maintenant, il est temps de partir.